Bhotani molweni, siyabulisa. Sanibonani zidwesha nezidweshakazi, dumelang. Thobela, absheng. Siyabhotisa bethunani. Kuni zidwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwezi. Siyacamagusha, sithi thokozani lisedi, makhosi, khanya. Zondlo ezinkulu. Sithi bayede. Kuni enihamba namadlozi nezihlwele nani neningenazo bethunani. Xa kukulo mzuzu ukuthi manikhwaze izihlwele zasekhaya, nicamagushe koozizodlamini omangxama, oothaka, ooncukatha, oolani, imikhonjwa. Kuthi manikhwaze izihlwele zakulo mama, oochwama, oosukuna, oodongoto, oogadintsha, aboomadenge, ezomxhonywa. Bethunani ndaske ndavakalelwa kwathiwa manikhwaze ezakulo mama ozala utata. Ndithi nkabane majeke mthwembuki ndluntsha noqaso. Bathi baneenyawo ezipinki ke bona ke. Ndaske ndakhumbula umakhulu uMamNtlane, umama ozala umama. Ndithi ntlane mdingi msuthu. Bethuna ndaske ndakhumbula abantu bakudala, ndikhumbula izihlwele zakulo mama ozala utata omkhulu. Ndithi duma mthombeni lwandle masicamagusheni. Bethunani, andikhe ndizilande ngolu hlobo. Ndingunonkwenkwezi, unonkwenkwezi ongunolkhanyo, igama lokubheka, endalithiywa ngubawo. Unolkhanyo ozalwa ngubawo uMazizi. uMazizi ezalwa nguKholekile, utatomkhulu lowo endiphethe itasi yakhe. uKholekile uzalwa nguJeremiya, ngukhokho wam lowo. uJeremiya uzalwa nguJek, uJek uzalwa nguBhovula, uBhovula uzalwa nguluthungu. Ndithi sicamagwini izidwesha. Ndibulisa kuni ke neendlondlo zakuni namarhamncwa enihamba nawo bethunani. Ngale emva kwemini bethunani xa ndigodola yingqele. Kaloku thina sihlala phantsi kweentaba iHawksburg, phantsi kweentaba zamathole, kumhlaba waseGiltoni. Umlambo iTyhume ulapha emva kwelali yam. Akubandi yintoni, kuyakhithika ngale mini yanamhlanje. Yiloo nto usibona singagqibeki, sinxibe iopolonekhi kuzigawuni, kuyiloo nto ndiphantsi kwengubo ndithetha nawe nje. Kodwa umsebenzi wona awuzuma ngenxa yento yoba kaloku usigodola. Ndanditshilo kuni ndathi loo mzuzu, elo xesha mna lifikileyo into yoba mandithethe nani, eyoba ndiphi, ayidli ngondilawula kakhulu leyo into. Ngoba uba andenzi ngoku ndawumkelwa lixesha, ngoba kaloku inintsi into elawula umntu, masicamagusheni. Namhlanje andiyazi umoya wam uske wangumXhosa namhlanje. Okhumshayo ndimvela intlungu ngoba andizukhumsha tu namhlanje, ndiyacenga bethunani. Ingathi ngesiqondaqondana ke kuloo ndawo. Phofu ke kwamcimbi endiwuphetheyo ngumcimbi endiwazi ngesiXhosa, andizukwazi ukucacisa ngolunye ulwimi, masicamagusheni. Sicenge ke, sicele uxolo kwabangasivayo isiXhosa bethunani, sithi ngxe. Siphethe umsebenzi, umcimbi namhlanje, umsebenzi wokulanda abantu abadala, masicamagusheni. Abanye bathi kukungeniswa kwabantu abadala, ke masinqule sithandaze sicamagushe. Ingaba sithetha ngantoni na bethunana xa sithetha ngalo mcimbi? Masibuzeni. Mhlekazi, siyakuva uthi kulandwa abantu abadala. Balandwa xa kutheni? Camagu. Makhe nicacise ke, amatyeli manintsi okanye mandithi izizathu ziba nintsi zoba balandwa xa bekutheni. Bebemkile? Bebehambile? Batheni na bethu? Khange babekho? Bekuqale kwathini kuqala sebelandwa nje? Sebephuthunywa nje bebeyephi? Bebelahleke xa bekutheni? Masicamagusheni. Ukhona isizathu sokuba kungeniswa abantu abadala ngenxa yento yoba umzi mtsha. Bendikhe ndatsho kwiividiyo ezingaphambili into yoba umzi xa umiselwa, indoda icela kuthiwani, iboleka izembe kokwayo. Kukwenza utywala ke ukutsho, uzichaza into yoba ndizawuphuma apha ekhaya ndiyokuma kwenye indawo, ze ningandikhangeli. Kodwa ufika kwam kuloo ndawo ndizawuzazisa apho ndikhoyo. Emveni koba eboleke izembe ahambe ke awuma kuloo ndawo, afike apho enze utywala besazi mzi. Awukavulwa ke lo mzi bethunani, isesisazimzi.
Abantu abaninzi ke baba nempazamo uphelela phaa kwisazimzi. Bathi hayi wawubikiwe wasekhaya umzi. Isazimzi kukwazisa abamelwane, masicamagusheni, nokwazisa ubuhlwele obu bushiye ubuchazela ekhayeni into yoba ndimkile ke, ngoku ndiyoma kwenye indawo. Ngoku ubachazela uba ndikule ndawo, masicamagusheni. Kodwa ubachazela nje ayithi bona sowubangenisile camagu. Uzawuthi uzubangenise kufuneka umise eli xhanti kuqala camagu. Ixhanti ke limiselwa into yokuba uzukwazi ukuwisa into ekhalayo phakathi kweli khaya camagu. Into efana nebhokhwe ke ukutsho ke masicamagusheni. Ungenalo ixhanti elimiselweyo ngokusesikweni awunawuzuwisa ebhokhwe, uyaxoka camagu. Ungenawuzuwisa enkomo ngaphandle uba wenza ipati ke camagwini. Ndiyaninqulisa ndinithandazisa bethuna ndithi ngaske siyiqonde loo nto leyo. Umisa ixhanti ngebhokhwe masicamagushe. Akukho gqirha ke, umsebenzi ophathwa likhaya ke lowo camagu. Uba nomkhonto, le bhokhwe iwiswa ngomkhonto wekhaya masicamagusheni, ngoba kaloku kuzomiselwa, you understand, lisebe eli, yibrantshi yekhaya lakokwenu camagu. Ngoku kufuna kwenziwe laa nto yayenziwe phaa kokwenu ngokuya kwakumiselwa lowa wakokwenu umzi camagu. Ithi ke ngoku loo nto leyo nalapha kuza kwenziwa loo nto, ukuze ngenye imini ukwazi ukwenza imisebenzi apha ungakhange ube ubuyela kwakhayakhulu. Ikhona ke imisebenzi efanele ukhayakhulu ongenawuyenza kweli xhantana lakho, ifuna uba mawubuyele kwakhayakhulu. Kodwa ikhona imisebenzi onokwazi uyenza kwalapha xa uthe walimisela ke ixhanti. Ethubeni ke uzuyazi into yoba umzi lo ungekangenisi abantu abadala abekho. Ngokumisela ixhanti ayithi abantu abadala bakhona, ndiyazicamagushela xa nditshoyo. Kungakho ke kuye kuthiwe kungeniswa abantu abadala ke ngoku camagwini. Khumbula ke futhi into yoba umzi lona ayingowakho. Ndikhe ndive mna abantu xa bebhuda athi emzini wam, nondiphambalela emzini wam mna, kakhulu abantu abangoomama. Asinamizi thina, sinamakhaya masicamagushe. Ingakumbi xa ungumendi akukho kwakho apho masicamagusheni, ngoba nomyenakho akukho kwakhe masicamagushe. Umnikazi womzi ngutatomkhulu, utata ozala utata camagu. Ithi ke loo nto leyo kufuneka ndingenise utatomkhulu apha masicamagusheni ukuze ibe ngumzi ke lona, ndithi ngumzi wakhe masicamagushe. Utata yena uyawukwakhelwa, uyandiva ke ngoku? Ndawuthi mna okanye oo-brother bethu xa beyomisa amaxhanti kuthiwe oonyana babo ke ngoku bazawuthi ngumzi katamkhulu lo, kungona utata ke ngoku enomzi naye. Sihamba ngolo hlobo isiNtu, kungeniswa abantu abadala. Ngoba kaloku xa singabangenisanga, ngubani lo xa sithethayo phaya emaxhantini sabe sithetha nabani? Uyayiva ke ngoku? Utatomkhulu lo xa singamngenisanga, ngubani oza kwamkela iindwendwe zalapha xa siphethe imisebenzi? Izinto masiziqondeni ndizama ukutsho. Ukungenisa abantu abadala ke kwenziwa ngeendlela ngeendlela ke. Bendisachaza isizathu sokuqala uba bangeniswa xa kutheni. Khona ke ngelinye ixesha kuthiwe bemkile baphuma masicamagusheni, baliflathela ikhaya camagu bangaphandle, bafuna ungeniswa. Kuzube kutheni ke ngoku mhlekazi, yini na? Hamba nam ke ndikuchushishe masicamagusha. Azawuthi amaXhosa uyaxoka, thina asinayo intlambululo camagu. Kukungaqondi ke kumntu otshoyo camagwini, ngoba singuXhosa nje nathi singunguni masicamagusha. Kutheni amaNdebele namaZulu namaSwati ezawuba nayo intlambululo yona thina singabi nayo? Singabatheni thina? Ndifuna ukuthi ke mna ke sisikolo le nto isenze thina asabi nalo ulwazi lwentlambululo camagu. Kuhlambululwa xa kutheni na mhlekazi? Kuhlanjululwa kaloku xa kuthe kwenzeka into yoba ikhaya eli kubonakala into yoba kwabakho umsindo, kwabakho ingxolo ethile, ukungavani, ukungabambisani, kubonakala into yoba kuyaliwa phakathi kweli khaya masicamagusheni. Bade ke ngoku abantu abadala abadibani mos nengxolo nengxushungxushu, babonakale benishiya ngoba kaloku aniva, animameli. Ngelinye ixesha ufumanise into yoba utata wakho okanye utatomkhulu alwise unkosikazi
womninawa wakhe, uyeva, othe wabhubha, amlwise ade amoxutha amasimu, amoxutha ilifa, njalo njalo, kube efuna ukondla bakho abendlu yakhe abantwana, alibale ngabomntakwabo. Athi awufika kwele mimoya afike axoxiswe amatyala. Uyayiva ke ngoku? Loo mntu lowo ungaphandle. Omnye wayethakatha esenza izinto ezimbi phakathi kweli khaya, elohlulahlula ikhaya. Uthi awufika phaa ufumaniseke into yoba akamkeleki. Uyayiva ke ngoku? Ukungamkeleki kwakhe kufuneka ithongo, kuhlanjululwa ithongo. Ithongo kukuthini mhlawumbi? Kukuhlambulula abantu abadala. Ngoba kaloku nabo ngabantu bebephila phantsi kwengcindezelo. Ndithi mna kulo mhlaba unamagade ahlabayo akho nto ilula, iimpazamo siyazenza sonke. Yaye ke kulula uzibhaqa uthakatha kweli xesha siphila kulo. Nabo ke babedibana nezo ngxaki zinjalo, umntu azibone ephethe umthi omdaka kanti uyalichitha ikhaya. Athi awufika phaa kuthiwe asizukwamkela unjena, masicamagusheni. Kuthiwe ke ngoku ukuze eli khaya liphini, ngoba kaloku abantu abadala bahlala endaweni engcolileyo. Omnye ufumanise into yoba ufuna ubutyebi obukhawulezileyo yena, masicamagushe. Udiniwe kukhula ngentlupheko, athi mna ebudaleni bam ndizazikhethela into yoba sobe ndiphinde ndihlupheke mna. Abonakale eyozithathela intshontshwana ke phaa kulaa mazwe ndingawaziyo uba amantshontsho wona bawenza njani, bawathatha phi. Kodwa ke abuye nalelo ntshontsho kazolifuya apha ekhaya. Uyeva ke ngoku? Sibe nesirhubuluzi thina esingasaziyo, masicamagushe. Rhubuluzi eso ke ngoku siyathanda ulawula ke ngoku, masicamagusheni. IsiXhosa sithi asoze zikhonye zibe mbini esibayeni esinye ke, masicamagushe. Izirhubuluzi ke ezi ziyathanda ke ufuna ulawula kube ngabo abaphetheyo ke. Ndiyanqula, ndiyathandaza. Sithi xa silungiselela umsebenzi wabantu abadala singafuni umnikazi ke ngoku, ufike umnikazi egqwashula into yoba akho msebenzi uza kwenziwa apha. Ulawulwa yile nto yakhe uba kaloku alikafiki ixesha layo loba yona izixhelelwe, masicamagushe. Uba nikhe nayenza loo nto leyo ngenkani kwawubhubha umntu, masicamagusheni. Ndixela uba mna ndithi zinto endikhe ndazibona zisenzeka, andiyithethi mna into engazange ndayibona. Kwenzeka into yoba kuthi kuphethwe umsebenzi apha ekhaya, masicamagushe, endaweni yoba lo msebenzi uziphilise kusuke kubhubhe umntu ngalo mzuzu siwuphetheyo umsebenzi. Into ebonakalisayo into yoba kukho umoya omdaka, kukho into emdaka phakathi kweli khaya, camagwini. Fumaniseke into yoba le nto ayondliwa ngokwaneleyo ke, masicamagushe. Ibonakale ngoku xa kuphalazwa igazi zithathela nayo ngenkani, masicamagusheni. Fumaniseke into yoba ke ngoku iyabagxotha abantu bekhaya, abantu abadala phakathi kwekhaya, camagu. Kuba kaloku ifuna ulawula yona, masicamagusheni, bakhalale ke ngoku baphume. Ithi ke ngoku loo nto leyo kufuneka kuqale kwaklinwa loo mzi, wahlanjululwa loo mzi ukuze kuphume konke ubumdaka, ukuze kaloku sithi xa siphinde sibangenisa bangafumani le ngxaki ibibakhuphile kuqala, ndiyacamagusha. Yiloo nto ke ndisithi umXhosa othi akho nto yentlambululo kukungazi, kuthethiswa kukungazi, ikhaya liyahlanjululwa. Iintelezi zikhona for ukuhlambulula, umntu ozaziyo iintelezi akwazi uzidibanisa, ndiyakuxelela. Udibanise into ibuyele kokwayo, masicamagushe, ukuze kaloku sizokwazi uphila thina ngokufanelekileyo phakathi kweli khaya, camagu. Uba nizuhlambulula nawuhlala nisebugxwayibeni ke bethunana camagwini. Nawuhlala nizibuza uba yintoni singavani kangaka phakathi kweli khaya, masinqule sithandaze, sicamagushe. Ndizama ukuthi kuni masivuleni amehlo, masityhilekeni, masicamagusheni. And ke ngoku masicamagusheni, uyazi ithonga into yoba liphila emntwini, camagu. Ithonga lifika lingene emntwini. Abantu abadala imimoya yabo iphila apha kuthi ke, camagu. Kuyiloo nto kubalulekile into yoba xa kusetyenzwa umsebenzi ofana nolu hlobo kuvaswe abantu balapha bahlanjululwe, camagu. Uve mna ndikhe ndive umakoti egqwashula into yoba uswelekelwe ngumyeni kuthiwe kufuneka evasiwe. Angafuni uvaswa, athi yena akafuni uvaswa ngamayeza angawaziyo uba ngawothini, camagu. Kukulahleka ke oko, ngoba uzawunamathelwa ngamathongo alapha akulo mzi. Uyeva? Amathongo angahlambulukanga. Uzawuhlala unesimnyama ungayazi uba kwakutheni, kanti nguwe zange uvume ithamsanqa ulinikwa, laliwa nguwe. Befuna ukuvasa abantu bomzi, wena walibala impucuko. Awafuna uvaswa, awafuna uhlanjwa. Liyahlanjwa ilifa elimnyama, iyahlanjwa izila emntwini. Uyeva? Kuhlanjwa umntu ke xa kusitshiwo. Ndiyayibukela into amaXhosa angakufuniyo ukuhlamba ngeyeza. Yebethunana,
Ukuze sihlambuluke kufuneka sidibane neyeza. Uyayiva ke ngoku? Umswane xa kuxhelwe ibhokhwe, umzekelo, bathi zinto zeentlanga ezo. Umswane liyeza elikhulu bethuna. Into na andizukuxelela uba lenziwa ntoni ngoba kaloku andizanga zoteketisa, zofundisa abantwana uteketa nam apha kuYouTube. Ze athi umntu hayi ndiyayazi uba yenziwa njani ngenxa beve mna uba kwenziwa njani. Andizuzithetha zonke. Into endinokuxelela yona qha xa kungeniswa abantu abadala ke ngoku kuqalwe ngohlanjululwa kuqala kuze kujikelezwe ke ngoku iinkundla neenkalo endingazuzikhankanya ngelithi kaloku andifuni into yoba kubekho ovuka engceni abamamela thina, umntu ahambe ezenza igqirha ngenxa yoba kaloku thina sifika sidwele, sisidwekeshe, siyipele, siyidwelise yonke into. Andiyifuni ke loo nto leyo. Kodwa ndiyakuxelela into yoba ibhokhwe lena kuyahanjwa, lo msebenzi wenziwa ngebhokhwe yaye kuyaphunywa kuhanjwe iinkalo, iinkundla. Iinkundla ke ziyindidi ngeendidi iinkundla. Ulwandle luyinkundla, uyayiva? Ikomkhulu elingagqumiyo umlambo ukutsho yinkundla leyo. Ingethe yinkundla leyo, uyayiva ke ngoku? Ndizama ukuthi andizuzichaza uba zeziphi eziyiwayo zeziphi ezingayiwayo. Ndingazukuxelela uba ifika ithweni ke le bhokhwe camakhwa, kodwa igqirha eliyaziyo lawuyazi uba makuthini. Futhi ke yazi into yoba phaa phambilini lo msebenzi ubungumsebenzi ofuthi ubungafuni gqirha. Kodwa namhlanje ngenxa yokungaqondi amasiko kwethu sesidinga igqirha. Oko balisikhokele masicamagusheni. Umsebenzi onjena kuba naso isilawu yonke imisebenzi yasemva kwemini ke kwaXhosa camakhwa. Ndizama ukuthi uyaphosisa umntu othi ayikho intlambululo kwaXhosa. Thina isilawu esi kakuhle kakuhle, esi silawu simele into yoba siyahlambulula umthetho waso. Ngoba sibethwa nje esi silawu, sisasibetha nje sishukumisa amathambo xa sibetha isilawu. Sithi sishukumisa amathambo alela ukuthula. Uyayiva ke ngoku? Esi silawu sisifaka kwakulaa bhokhwe siza kuyiwisa masicamagusheni. Qula ndithandaze. Esi silawu sithi sawugqiba umsebenzi ze kuthiweni ngaso kuyavaswa ngaso ngabantu bekhaya camakhwa. Yiyeke le nto yomonelana intlaba ibe nomona ivase yodwa ngesilawu masicamagusha. Kodwa umsebenzi ngowekhaya. Yini bethunana? Ndiyakhuza, ndiyanqanda. Kodwa ke amakhaya awafani, afana ngeentlantsi kuphela camakhwa. Kodwa mna ndazi isilawu iyinto yokuba wonke umntu angaxhamla, liyeza lethu sonke, ayiloyeza laa mntu. Ngaphandleni uba umsebenzi ububizwa ngegama lomntu, kodwa othi ngowekhaya kumele uba wonke umntu axhamle kwesi silawu ukuze sihlambuluke sibe mhlophe njengesilawu. Loo nto ke ukungenisa abantu abadala. Andazi mani apho ndishiye khona, andazi ke. Umntu uyawundikhumbuza okanye ofuna uqonda kabanzi awundithinta ecaleni. Kodwa ke mna ke andithandi nyhani ukudwelisa yonke into ngoba kaloku ngoku sekuthethwa nje. Ufumanise uba khona abantu abangathwasanga abahambe bezenza amagqirha ngenxa yento yoba bafunde apha kwii-social media platforms ukunyanga. Bethunana, mandiyishiye apho. Uba ikhona imibuzo sawuncokola down below, comment section. Bethuna, continue subscribing. Please like the videos. Don't forget to share. Ndiyanicela bethunana, don't skip the videos. They pay the bills. Sesiyabulela. Enkosi ngento yonke. Bye.